بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Аллагьу Таала Къуранда айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны айтагъан заманда: «وإنك لعلى خلق عظيم». Инг де сен лап да уллу къылыкъланы есисисен деген. Яхшы къылыкъ адамны кёп уллу даражагъа етишдирип бола Аллагьны ягъында. Ва Аллагьу Таала лап да бек сюеген, Аллагьу Таала да, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам да бек сюеген ишлерден адамны яхшы хасияты бар буса, яхшы къылыгъы бар буса. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Анас ибну Малик айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам лап да яхшы къылыгъы булан адам эди халкъланы арасында деген. Бу гьадислерден биз англайбыз яхшы къылыкъны, яхшы хасиятны уллу даражасы бар экенин. Абу Дарда радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан деген, Абу Дарда айта: «ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة». Лап да авур гелеген зат муъмин адамны къыямат гюн мизан терезесинде о яхшы къылыкъ деген. Ва инг де Аллагьу Таалагъа лап да ачувлу зат فاحش البذيء. فاحش البذيء деген зат яман сёз сёйлейген адам, оьзюню айтагъан сёзю де яман, яман сёйлеп, шулай адамланы уьстюнден кюлеп, масхара, мысгъыллап, яман турагъан адам, яман хасиятлы, яман сёзю булан адам деп эсгере. Дагъы да керен айта Абу Гьурайра радияллагьу ангьу, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан заманда, лап да кёп адамны женнетге гиртеген зат не затдыр деп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «تقوى الله وحسن الخلق». Аллагьдан къоркъмакъ ва яхшы къылыкъ деген. Ва сорагъан заманда лап да жагьаннемге гиртеген зат не затдыр адамны деп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: авзу ва авраты деген. Шулардан биз англайбыз, адамны яхшы къылыгъы бар буса, женнетге гиртегенин. Яман сёз сёйлеп, авзу неге авраты деп эсгере, неге тюгюл авзу булан адам гъыйбат эте, тил юрюте, яман сёзлер айта, ва авраты булан зина эте, Аллагьу Таала гьарам этген ишлерден. Сонг да Абу Умамат аль-Багьили радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Мен сёз беремен, женнетни ягъасында уьй болажакъ деп айтып, ким эришивлюкню къоя буса, оьзю герти буса да», — деген. «Мен сёз беремен, ортасында женнетни уьй болажакъ деп айтып, ким ялгъанны къоя буса, масхарагъа да», — деген. «Мен сёз беремен, женнетни лап оьр къатында уьй болажакъ деп айтып, кимни яхшы къылыгъы бар буса», — деген. Къарагъыз, женнетлени лап да оьр къатында уьй болмакъ учун яхшы къылыкъ тарыкъ деп эсгере Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг да Жабир ибн Абдиллагь радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة». Къыямат гюн лап да сизин арагъыздан мен бек сюегеним ва магъа бек ювугъугъуз къыямат гюн болажакъ къылыкълары яхшылар деген. Ва магъа лап да ачувлугъугъуз къыямат гюн ва менден лап да арегигиз сарсарун, муташаддикъун, мутафайгьикъун деген. Сарсар деген зат кёп сёйлейген адам. Муташаддикъун, бу да кёп оьзюню пасыхлыгъын гёрсетип, адамланы арасында сёйлеп уьтеген адам. Мутафайгьикъун кимдир деп сорагъан заманда Пайхаммаргъа асгьабалары, о айтгъан: «Оьктем адам», — деген. Шулардан биз англайбыз, яман къылыкъ адамны жагьаннемге гиртип бола, яхшы къылыкъ адамны женнетге элтип бола. Ахырда да Абдуллагь ибну Мубарак рагьимагьуллагь тафсир этип, яхшы къылыкъны айтагъан заман айтгъан: «هو طلاقة الوجه», о арив бети булан, иржайгъан бет булан къарамакъ адамлагъа ёлукъмакъ, «وبذل المعروف», яхшы ишлер этмек, «وكف الأذى», о яманлыкъдан сакъланмакъ деген. Адамлагъа зарал этмекликден сакъланмакъ деген. Шундан биз англадыкъ, адам яхшы къылыгъы булан, дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, Айша радияллагьу ангьа айта, адам яхшы къылыгъы булан гюндюз ораза тутуп, гече намаз къылагъан адамны даражасына етишип бола деп. Аллагь тавфикъ берсин бизге къылыкъларыбызны онгармагъа, яхшы этмеге, хасиятларыбызны тюзлемеге. بارك الله فيكم والحمد لله رب العالمين.